Kum 65 cin Zomi Nam Ni khawmpi, Mela Camp Zomi Biakinnpi ah February 20 ni, 2030 kumin ka hong uh hi. 65 နှစ်ပြည့် ဇိုမီးအမျိုးသားနေ့အခမ်းအနား မဲလစခန်း ထိုင်းနိုင်ငံ ဇိုမီးဘုရားကျောင်းတွင် ဖွင့်လှစ်ကြောင်း ကြေညာအပ်ပါသည်။ Upate le mipite in Zogam lapi sa-in Zogam dialkhaipi le Zomi nam makaipite zahtakna minit 3 sung daitakin nei dingin mipi kong sam uh hi. အစီအစဉ် 5 အရ မတ်တပ်ရပ်ပြီး ဇိုမီးနိုင်ငံတော်သီချင်း ရွတ်ဆိုပြီး ဇိုမီးအမျိုးသားအလံတော်နှင့်တကွ ဇိုမီးအမျိုးသားခေါင်းဆောင်များကြီးများအား 3 မိနစ်ခန့် ငြိမ်သက်စွာ အလေးပြုရန် ကြွရောက်လာတဲ့ ဧည့်သည်များအားလုံးကို ဖိတ်ခေါ်အပ်ပါတယ်။ Thukhunpi gukna, Upa ZAT makaipi Pu Zomi Paul Pau in Zomi Nam Ni khawmpi honna thugenna hong neih nadingin zahtakna lianpi tawh i sam hi. အစီအစဉ် 6 အရ သဘာပတိ ဇိုမီးအမျိုးသားလူမှုရေးအဖွဲ့ ZAT ဥက္ကဋ္ဌ ဇိုမီးပေါပေါမှ အဖွဲ့အမှာစကား ပြောကြားပေးပါရန် ရိုသေလေးစားစွာ ဖိတ်ကြားအပ်ပါသည်။ Tuni February kha 20 ni, 2023, Thai gam Mela Camp Zomi Biakinn ah Pasian i hehpihna tawh i minam ahi Zomi Nam Ni bawl ding Topa'n thupha bawlzawh nading hong pia nuntakna i ko masa hi. Tunin Zomi i cih pen bang hiam cih leh i pu i pa panin ah Lai Siangtho sung panah a tuakkhia Zomi, Pasian i bawlsa Zomite hihnate tunin ah teci a pang i hi hi. Tua ahih manin Topa in tuni ciang Zomite tungah hong omkhawm in ah, i om omna i gamgam ah thupha hong pia in ah, mun tuam gam tuam ah zong Zomi Nam Ni kibawl hi. Tua ahih manin tuni Zomi Nam Ni hi. Tua ahih manin Topa in i omna ciat ah i tan ciatin thupha hong pia hen. Tunin kong gen nopna ah bang hiam cih leh, Zomi i cihte pen Pasian ompih ahih manin dawimangpa in haza in ah, Kawl kumpi Kawlmangte le Kawlmangte i sal min a vawh tawmte, tuate in ah tuni ciang hong nenniam in ahi mah ta se leh, Lai Siangtho a mangthang loh mah bangin, Lai Siangtho sung panah a suakkhia Zomite i hih manin ah mangthang lo i hihnate tunin zong Zomi Nam Ni kum 56 Zomi Nam Ni ah tunin ah teci i pang hi. Tua ahih manin ah tunin ah Zomite in ah mailam hun ah i sep ding, i bawl ding, i bawlna khempeuh ah itna tak tawh, i minam itna, i minam suahtak nading, i gam ngah kik nading, i Zogam ei vuah ahi lo, mi hoih lo, mi gina lote in vuahsak gam pen i Zogam i hih kik zawh nadingin ah, khanglui khangthakte in ah tuni in ah ei i vai puakpi hi ci-in ah tuni in ah hong tangko nuam ing. Bang hang hiam i cih leh i minam pen khangluite in bang ci hiam cih leh, inn gua hah lo, gam gua hah zo kei nute ci hi. I inn gua hah ding hiam? I minamte suahtak nadingin ah i pu i pa i lamphumna, i pianna, i Zogam tuni in ah a thakin puahzawh nadingin i omna ciat panin hanciam ding hi hang. Kipawlna ahi zongin ah, pawlpi ahi zongin ah, Zomite in ah i sepna munmun ah i minthan nading le ei sung bek en lo in ah, hih i kipawlna in ah i gam ah, i gam ngah nading, i minam le thupha ngah nading in ah i hanciam ding zong tunin kong hanthawn nuam hi. Bang hang hiam cih leh, nidangin ei mite pen, Zomite pen Pasian thu um cin, i minam sisan it ding ciangin ah Pasian le minam kisai lo ci kha zel hi hang. Tua zong i khialhna hi. Na sisan it masa lo in minam i it hang Pasian hong sang hi lo a, tuni ciang gualzawhna i ngah zawh lohna tampite i supsupna om hi. Tua ahih manin ah Zomite in tuni in ah bangbang ahi zongin ah inn gua hah in ah, tua khit ciang gam gua kihah zo pan ding hi. Tua hi leh gualte tungah tan bang kim ding a, liangko kikim zo pan ding i hi hi. I tunna ah bang hang hiam i cih leh, Zomi i hihna i sungah om mah ta se leh i sepna mun ciang bang hiam cih leh, maipha muhna khawng, mite pahtawina, makaih nopna cih khawng tawh kibuai thei zel hi. Tunin tua buai hi lo zaw in ah, hih i kipawlna vang in ah i minam koici le suakta ding, koici le i minam i gam a gentheite huh zo ding, koi a omte koici ding cih a vaihawm kipawlna le pawlpi le Pasian nasem sathau nilhte i hih theih ding zong tuni in ah hih 63 kum Zomi Nam Ni ah kong hanthawn hi. Tua ahih manin ah tuni in ah ni hoih ni manpha, ni thupui Zomi ta ding Topa in hong bawlna, a kamciamna teci i pan ni ahih mah bangin ah ni thupi, a pahtawi huai, a ithuai le a lungnop huai le gualzawhna thu hi. Nidang in ah Mangkangte hencipna panin ah, Mangkangte thuneihna, salbawlna panin i suahtak ni i pupate in a thukhun bulpi ahih manin ah, a kipsak ahih manin ah tuni in ah zahtak ding hi hang. I zahtak ding thu mah, 1948 kum in ah February kha 12 ni pan 22 ni dongin mi 5000 in ah i Zogam ah i gam ki-uk nading Kawlgam in suahtakna a ngah khit ciangin ah a vaihawm uh Mangkangte i hong uknate pen i minam tungah sal bangin ah kithuak ahih manin tua paikhia in ah democracy tawh kalsuan ding hi hang cih thu a vaihawmna uh, a thukimna uh tawh kizui in tunin Zomi Nam Ni hong piang ahi hi. Tua hi Zomi Nam Ni i suahtak ni ahih man suakta takin Zomi Nam Ni a dawn hi pah hi hang. Tua ahih manin i maban ah zong hihte mangthang lo in ah, a nihna 1953 kum in ah i Zomite mah tungah Kawlgam tuiphum bulpi panin ah minam a gam a gamin minam min suangin ah convention hih ding thu hong cih ciangin ah i minamte zong 3000 val kikaikhawm in ah, a sak a khang kikhaikhawm in ah, tangthu thei khempeuh, upate, pu le pite, siate, zahtak a tuamtuamte, mipite kisam in ah 3000 val in a kikupna uh bang hiam cih leh, i minam pen Zomi mah hi ding hi cih thu khat in a sut un ciangin ah, Zokhua a siate khat in, Reverend khat in a sut un ciang a vekpi in kithukim in ah, tuni in ah Zomi Baptist Convention a cih zong pen zahtak kul hi, kepcing kul hi, Zomite i vaipuakpi khat hi. Tua ciangin ah 1990 kum in ah Kawlgam bup democracy kitelna, suahtakna kitelna khat kinei in ah, Zomi National Congress in ah i khamtung gam kim ah i minam tungah vai a hawm uh ciangin ah kithukim ngeingai in ah, tua in zong Hluttaw Parliament nih kikah ahih manin ah, tua zong i minam mite, i minamte i thupi, mipi thukimna pen a thupi ahih manin ah, tua mipi thukimna thum teng lo siah, i gam a, i Zogam ahi zongin, i Zogam a ding panmun ngahnate ahi zong, Kawl kumpite le mi pawlkhatte i kiciamna, kithukimnate pen amau bek i thukimna, Kawlte thukimna hi in ah, Zomite, Zomi mipite thukimna hi loh manin tuate pen tuni in ah i deih kei hi, i nial hi. Zomite a ding phattuamna om lo hi. Kawlte sal panin hong piak thu pen Zomite in deih lo hi hang. I Zomite mipi mahmah i thukimnate bek mah tuni-in ah zahtak ding hi hang. Masuan ding phungvuh ding hi hang. Zomi Zotate in tuni-in ah a khangthak khangnote in ah tuni-in ah i lungsim sungah i ciapteh dingin ah, Pasian nasemte zong, minam nasemte zong, kipawlna a tuamtuamte zong, mipi thukimna peuhmah a zahtak lo peuhmah in ah bangmah gualzawhna om lo in ah thumanpha zong hi lo hi. Tua ahih manin ah tuni-in ah tua thum teng pen le Kawlgam suahtak ding minam kim thukimna Pinlung Ngilakhan, Dutiya Pinlung Ngilakhan i ngah theih, i hih zawh nading zong tua zong i hih theih bangbang in ah hanciam ding hi hang. I neihsa Pasian hong piak thuphate ahi zongin ah, i thaingal, i pilna, i siamna ahi zongin ah, mun tuam gam tuam ah om i Zomite ahi zong, gam sungah om lai i Zomite ahi zongin ah, tuni-in ah tuate bulphuh in ah, i mipi thukimna, i mipi mahmah zahtak in ah, tuni-in ah Pasian hong piak, hong phuhsaksa Zomi Nichin Khrian Aphuaichoh ZBC le Zomi Nam Ni ahi, tuni Zomi Nam Ni mi 5000 kimin co a thukimnate le ZNC ahi mipi thukimnate tuni-in ah phungvuh in lenkip in ah tua tawh nasia takin ah i tangthute kalsuan to leng ni khat ni ciang i gam le i lei ei a ding mah hi pah hi. Tua ahih manin ah tuni-in ah lungsim takpite ap in ah itna sisan, i sisan it kei leng muh theih, i sisan it kei leng muh theih loh Pasian koici it ding na hiam ci Lai Siangtho in hong dong hi tuni-in ah. Tua ahih manin ah i sisan it lo in Pasian thu i gen hangin ah a hawmpi khat hi hang. Inn gua hah lo, gam gua hah zo lo ding hi hang. Zomi tawh na sem in, Zomi hi ing ci, Zomi kipawlna nei, Zomi min tawh na khat i sep ciangin zong Zomi ci zel, Chin ci zel, leika gul bangin i leika zalzal thei hi Zomite. Lei zong kat ni lo hi. A tangtakin Pasian hong kamciamna Zomi i hihna bek tawh lai i suang hi zong, thu i gen hi zong, i kipawlna ahi zong, i pau hi zong, i gen hi zong, minam dang tawh i kimu ahi zong, Zomi mah hi hang ci-a i gen theih ding zong tuni-in hih panin ah kong hanthawn hi. Ei minamte pen kop le kai a thuah thei minam hi a, kop le kai thuah lo in a citak minam, vaphual pen i thulupi hi, citak hi. A hiang i mite pen citak lo hi, va-ak khawng kitang thei. I kam pen, i lei pen ka nih kipha thei. Minam nih a kigengen kha thei hi hang, mipil pipi, milian pipite. Tua ahih man tuni-in ah tua bang hi lo in ah, tuni-in ah tangtakin Pasian hong piak citak leng Goliath bang zahta leitung kizepna, leitung tha le ngal, leitung hiam lauhuai mahmah, leitung ci le sa tawh a lauhuai mahmah ahi hangin ah, David kumpipa samthan sal thilthel tuucingpa in Pasian na phatphat ahih manin ah, ni khat ni ciangin suangtang khat tawh a kap tuk bangin ah, tun ei Zomi Zozate i pu i pa panin Pasian a umte hi hang a, Pasian mah a ci-a ZBC bang a kiphut hi. Tua ahih manin ah Pasian hong phuhsak ahih manin ah tua tawh kizui in ah cing kem cing in ah phungvuh in ah deihtakin mipi zahtak in ah Pasian bawlsa tate, i Zomi Zotate zahtak in ah i leite kem cing in ah Zomi le Zomi kici pah in ah gul bangin lei nih bangin ka zalzal gul bek om hi, mihing pen i kat loh ding kisam hi, i cihtak ding kisam hi. I cihtakna tungtawn Topa'n hong lamsang dia gamte hong pia ding. Ei hong do tu laitak leitung a thagum thahatna tawh hong hih, hong nenniamte pen ni khat ni ciang David Goliath a kap tuk man a kap tuk ding Zomite hi hang. Tua ahih manin ah lau ding le kihtak ding le kiphatsak ding le kideidan ding cih khawng peuhmahte pen zat loh ding a hangsan takin i kalsuan dingin tuni kum 65 a cin Zomi Nam Ni Thai gamah bawlna ah tuni in ah keimah Zomi Association makaipa Zomi Paul Pau in tuni in hih ciang hanthotna hong nei hi ning. I biak Pasian thupha hong pia ta hen. Amen.